Kub luaj li. Neej no txom nyem tag npaum li, tuaj ua zog kwv tawm xwb tsis muaj mov noj muaj tsev nyob hauv. Paub hais li. Nag hmo wb tuaj kwv tau ib pawg ntawd xwb, no tseem tuaj kwv kom tau ib pawg thiab sab tag npaum, zaum me ntsis tso mam tham. Tshav kub dhau, sov thiab mam pais kwv dua. Cas wb kwv tij txom nyem tag npaum li. Xyov tsis pom qab hais li, txom nyem dhau. Xyov hnub twg wb thiaj li muaj tsheb li luag. Kuv mas kuv nyuag ruam mas kuv tsis paub xav tias yuav paub tsav tsheb li. Koj tus nce zog seb koj puas muaj tswv yim wb mus kwv kom tau nyiaj thiab tau mov noj. Ub, tsis paub li thiab tiag. Ub, tij, niaj hnub tuaj khwv ib yam wb no xwb ces tsis muaj nyiaj tau li os. Txawm khwv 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 wb laus laus wb tuag kiag los ntshe wb yeej tsis muaj nyiaj tau li os. Tam sim no koj yog tij mas koj yuav tsum nrhiav tswv yim coj wb mus khwv tej yam uas kom tau nyiaj mas wb thiaj muaj nyiaj tau os. Ub, me kwv, koj tij lawv ces niam txiv yug los nyob pem roob xwb, niaj hnub ua liaj ua teb, ua teb tsam no niam thiab txiv lawv tsis nrog wb nyob, niam thiab txiv lawv pais tas ces wb ces txom nyem txom nyem tsis paub mus khwv noj khwv haus li lawm as. Niaj hnub tuaj ua zog no xwb es kuv paub li no xwb as, lawv tsis qhia tias kom yus mus khwv li cas thiaj tau nyiaj. Lawv hais tias kom rau siab mus ua liaj ua teb ua mov kom ntau thiaj tsis tshaib plab no xwb as. Tam sim no wb twb tsis muaj ib daim teb ib xib nyob qhov twg ne. Ces seb koj tus ua kwv yug los koj nyob nram tsev no ntau xwb, koj mus ua si rau ub rau no koj puas pom tej qho zoo khwv nyiaj ces qhia wb mus khwv xwb as. Tij, tam sim no mas muaj ob txoj hauv kev rau wb xwb os. Ib txoj mas wb yuav tsum nquag tiag tiag wb thiaj muaj nyiaj tau. Txoj thib ob mas yuav tsum yog wb tsis ntshai tuag li, txoj niag kev tuag ntawd mas wb tsis ntshai li mas wb thiaj muaj nyiaj tau os. Muaj ob txoj hauv kev wb xwb. Tsis, raws li kuv xav ces muaj ob txoj hauv kev xwb tiag. Nws yog ua li cas tuaj hais tias wb nquag ua cas mas wb es nquag npaum no, niaj hnub kwv taws no es nquag npaum no twb tsis tau noj es yuav tsis xav khwv os. Txoj hauv kev uas wb nquag nquag no mas yog txoj wb tuaj kwv kwv taws no ntag ho, tab sis mas wb tsuas nquag tshaj qhov no ntau heev mas wb thiaj muaj nyiaj tau. Sawv ntxov kiag tsis tau pom kev mas wb twb tuaj kwv tau tej pawg taws rau tim no mas wb thiaj muaj nyiaj tau. Txoj hauv kev uas wb tsis ntshai tuag no mas tej nyuj tej twm uas muaj muaj nqis thiab tej saw nyiaj saw kub tej ntawd mas wb tsum tub sab nyiag, nyiag nyuj nyiag twm nyiag qaib nyiag npua tej ntawd thiab wb mas tsum ua luam txhaum cai ua luam yeeb dawb, nyiag tsheb nyiag ub nyiag no mas wb thiaj muaj nyiaj tau, yog wb tsis ntshai tuag na. Yog koj ntshai tuag ces wb ces kawg tuaj ua zog li no ib hnub no tau ib lauj kaub ob lauj kaub mov xwb los kav liam tsuav wb tsis tuag tshaib xwb tiag. Tij, yog wb xav muaj nyiaj ces kawg lub tsheb no xwb tiag. Wb nyiag kiag lub tsheb no ces coj muag ces tau nyiaj yuav mov noj tiag. Wb tsis tuaj ua zog no ib ntus ho. Kuv tsis kam pais os. Yog twb nrog kuv tuaj los cas tsis kam pais no. Es tshuav koj lub tsheb no ne. Yog kuv tsheb tsis ua cas li, muaj neeg tuaj kwv taws tej no tsis muaj neeg nyiag li, tej no tsis muaj tub sab li. Hu, me kwv, ruam mus wb no es tsis paub tsav tsheb, koj kom wb ua cas rau lub tsheb ntawd na. Tsav tsheb xwb tsis nyuaj li os. Wb tseem tsis paub cav los wb nyiag kiag ces wb cab ceev kom ploj ntais puag nrad, wb coj mus zais ob peb hnub ces wb mam coj muag ho. Tab sis kuv ab Maiv nyob pem hauv zos twb yuav los es tsam pliag ces wb nyiag ntawd lawv ntes tau ces muab wb coj mus kaw es kuv nco kuv ab Maiv lauj. Tsis ntshai, koj twb xav xav yuav ces wb nyiag kiag lub ntawd coj muag ces wb mus yuav nws koj mog, lub ntawd twb yuav tau na. Ntawd ntag. Pais, yog ne koj saib nws twb pais puag nrad ne, tsis muaj neeg. Ub, kom tus kab ces tsheb tseem nyob tod thiab. Pais na. Tus kab ce tseem nyob tod ces wb cia li cav kiag pais. Nyiag kiag. Nyiag kiag yom. Yog tias wb nyiag tau coj pem muag ces tseg nyiaj kuv mus yuav kuv tus ab maiv rau kuv nyob. Wb nyiag tau ces wb mam coj mus yuav koj tus ab maiv ua kuv niam tij mas yog. Ua mov noj yom. Koj mas sab phem li twb tias tuaj ua si, coj tuaj ua si no xwb tiag ne, kuv lub tsho saib puas loj av. Yuav tuaj ua si yam tsis tuaj ua si no xwb mas. Koj sab phem tshaj. Twb hlub koj thiaj coj tuaj ua si mas. Tuaj ua hnub coj tuaj na no ntag. Hais tsis koj mas. Ua cas tsis pom koj lub tsheb los? Ua, tuag lawm, cas tsis pom kuv tsheb os. Tsis pom koj lub tsheb os. Ua, tsheb ob niag pas tas tuaj ntseg tom ntawm nyiag os. Neeg txiav taws xwb tsis muaj neeg nyiag li no ne. Yog saum no ces ntshe kuv ces ntshe rau tus pov tseg, koj paub tias pom peb lub tsev peb lub neej muaj tib lub tsheb na. Ces ntshe tsis kam pais tsev, pais txog tsev ntshe kuv niam kuv txiv ntshe kawg muab kuv tua pov tseg li os. No nram tsev deb deb, mus tau mus txog tsev sab dhau. No ces tsis paub mus tsev ces wb mus tom nej kiag xwb, wb tsis pais tom peb os. Tsis pais ces wb mus kiag tom nej. Tsam los twb tab teg tseem nyiag kuv tsheb thiab lauj.